人間わしの名はパワー。 La razón por qué Power se llama ella misma Pagua es porque los estadounidenses lo pronuncian así, increíblemente. Es una característica del acento americano, específicamente el acento del noreste de los Estados Unidos, que está más apegado al acento británico. En ese acento hay una tendencia en pronunciar la R que tiende a omitirla en muchas palabras. Además, en algunas regiones del noreste de los Estados Unidos hay una tendencia a pronunciar las vocales de manera más corta y cerrada.